Padahal main gaga, gaga. Ini kenapa? Tukar saja.